Go. Oh, kuha. Tama, topic. Ala, ililibing ka. Libing na, higa na dito. Tama, topic. Tama, topic. Tama, topic. Kuha. Oh, iska. Bata-bata. Anong mama? Ano pangalan mama niya? Bata-bata pik. Bata-bata pik. Bata-bata pik. Oh, kuha. Kuha ka na. Malaki. Oh. Bata-bata pik. Bread pan, pangit flavor no? Bata-bata pik. Ala, ililibing ka na. Bato. Mas marunong ka pa. Bato pik. Ala, ililibing ka, M. Sige. Ay, tapos ka na. Up to 1 lang. Talo na yan, dito ka na. Ay, di ba ba? Talo. Batik ka naman. Bato. Bato pik. Ay, panalo. Agat sa langit. Bato pik. Ay, talo. Higa na dito yan. Ay, panalo. Ay, kinuha. So, uwi na yan. Wala. Magpapakita tayo si Lola mamaya. Ay, ay, isa lang, oy. Isa lang. Pag dalawa, may hampas na ganito. Bato pik. Tanong na lang kay Pao. Ah! Pao, para na ako katatanungin kita pa. Bato pik. Kung mamamatay ka bukas, ba't hindi pa kayo? Eng. Bato pik. Ah! Halo. Tama na, may preno na yan. Isa pa. Bato pik. Ah, talo. Bato pik. Talo. Bato pik. Bato pik. Bato pik. Talo. Bato. Bato pik. Bato pik. Bato pik. Ah, libing. Bato pik. Talo ulit yan. Bato pik. Tatalo. Bato pik. Bato pik. Kunin mo to, 18 to. Ay, no ba? Bato pik. Mas nag-loud na. Pag Bato nanalo kay pik. Alvin Pochi lang pwede. Oy, talo ka. Bato pik. Kala mo din? Kala ba yung nobody? Wala na. Ito ka na lang, oh, masarap yan. Ayaw mo, di wag. Ito lang mahal yan. Hindi, alam.